Metung kareng personalidad a atyu keng filing of Certificate of Candidacy ning Team Lazatin niting October 1, apin i dating Angeles City Mayor Ed Pamintuan. Kayabe king grupu ing kayang anak a i Edu, a re-electionist councilor king syudad. Makanyan ya kanung makayantabe king pamagpasarang kandidatura. Anyadwan na kanu ning dating pamuntuk ning Angeles a maging payapa ya sana ing malyaring botohan king daratang a Mayo 2025. I wish maging peaceful and orderly ing election. Advice na paniti kareng tatagal a alkalde, tutukan deng manimunang pamangailangan da reng tau o ing basic services. Subuk na kanu iti kilub ning 15 banua nang pamanungkulan. Out of things that the people don't like. Ita mung buri da, hospital, education, tourism, public cemetery, all basic eh. King panakit na naman kanu keng kasalungsungang lideratu nang Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., agagawa na kanu iti at lakwas na pang semasan. Yeah, the incumbent, Pogi, just continued what I had started. And what he did was to improve it. Samantala, manibat inyang mayari ya keng terminu antimong mayor i Pamintuan, ali ne pasibayung migbalik king politika. Kasalungsungan yang tatalakad a chairperson ning Clark Development Corporation. Aku pu ing kekayung talasuyu, Jana Lumbang Parungao, para keng CLTV 36 News.